Hello again, this is Heero Uzuki with more SD Gundam G Generation Eternal, the game in which the story of Mobile Suit Zeta Gundam in New Translation certainly has a grim ending, what with all the deaths involved, but it ended off on a somewhat better note than it could have. Don't believe me? Watch the original Mobile Suit Zeta Gundam, and then tell me otherwise. Okay, so, let us go into the entry in the franchise that sort of helped keep it from stagnating, that sort of revitalized interest in it back in the early 2000s. And not to mention, my personal favorite entry in the franchise. Gundam Wing. More explosions, damn it! On a side note, a few interesting things to note about the recent update. Mobile Suit Gundam Seed Recollection has been added, as well as a story for Seed Astray, which I'd argue is better than Mobile Suit Gundam Seed. It's much more interesting. Just thought I'd go ahead and point that out. Oh, well, gee, thanks. It's just, I might have already developed those 3 suits. I wanted to get a head start on our development program. And the first of our boy band characters is stealing the spotlight here with a solo deployment. What a nice guy. 地球から巣立った人類が宇宙コロニーで生活する時代、アフターコロニー。人々はそこでの生活に新たな希望を求めていた。They started making orbiting space colonies there, just saying. だが、正義と平和の名のもとに発足した地球圏統一連合は圧倒的な力を持って各コロニーを制圧していった。We beat you out of love. その裏で秘密結社オズはスペシャルズを名乗り、連合の軍事に多大な貢献をしつつ、自らの野望実現のために力を蓄えつつあった。アフターコロニー195年、連合に反目する一部のコロニー居住者たちは、流星に偽装した新兵器を地球に送り込む。作戦名、オペレーションメテオ。それは新兵器ガンダム5機を地球に降下させ、破壊活動を行う作戦である。世界各地に降り立つパイロットの少年たちと5機のガンダム。By 5 young boy band members. ディオマックスウェルと隠密性に優れたガンダムデスサイズ。We're already going over our characters. Okay. ドロアバートンと10武装のガンダムヘビーアームス。 The walking arsenal. Oh, and the one before was the Grim Reaper. バトルラバーバウィナーと高い防御力を持つガンダムサンドロック。 The potentially new type character of サ our ンウ boy ーフェイ band. と格闘専用のシェンロンガンダム。 Misogynist Supreme. そして残る1機もユーラシア大陸に向け大気圏突入準備に入っていた。 Might have gotten a late start on the operation. すでに連合本部に察知されていた。Oh, and if you hear any rumbling noises, just know that there's a thunderstorm outside. Possibly. Only one. The protag. The lead man. It's hard to tell with the mask. Just saying.
The only way it could is if your mission told you to, you know, turn back around and deal with it. Yep. Ditching the excess. Partially right. You know, just to give him a fair fight. A fair fight. Don't argue. You know, they have names, you know. One of them is Otto. The other is Jeff, the intern. Sorry. Couldn't resist that last one. So we're basically starting off the same way we do in G Generation Cross Rays. If that's the case, why didn't we just keep the cutscenes as short? Also, where'd your pilot suit go? Actually, that happened when Zex shot you with the Doppler gun from the Leo. It certainly wasn't done to you by these moves. A little bit closer. There we go. And shoot him down. Not much to look at for the first outing, but, well, what can you do? Hey, we kept it short anyway. I feel like it's a little on the nose that we got a Leo right here. Why is it that surprising? That was a big-ass beam cannon. Just to be clear, the transformation sequence happens first, and then he fires on both suits. I'd imagine somebody uploaded the designs on the internet. Zex は捨て身の体当たりによって謎のモビルスーツを海中に沈めることに成功する。機体から脱出したゼクスはその強度から対峙したモビルスーツがガンダニウム合金製であると推測するのであった。その日、ドーリアン外務次官の娘リリーナは海岸で倒れている少年を発見する。リリーナは戦闘服を着た少年に驚きながらも彼を助けるべく救急車を手配する。しかし、意識を取り戻した少年は顔を見られたことに動揺し逃走するのだった。And we're apparently skipping over the bit where he knocks out the crew of the ambulance and takes their vehicle. その頃ゼクスは上官であるトレーズ・クシュリナーダ上級特佐に一連の出来事を報告していた。ゼクスは謎の敵の正体がガンダニウム合金製のモビルスーツ
ガンダムであるとトレーズに語る。トレーズは王族や貴族たちを資金源とするロームフェラ財団の幹部であり、スペシャルズを作った男であった。その背後には軍事秘密結社オズがあり、トレーズはスペシャルズ創設者であると同時にオズの総帥でもあった。その後ゼクスはオズの各地の拠点が何者かによって壊滅させられたとの報告を受ける。そして謎の敵ガンダムが全部で5機いることを推測するのだった。リリーナは学園で新学期を迎えていた。そこへ海岸で出会った少年が転入してくる。ヒーローユイと名乗る少年。謎に包まれたその存在に興味を惹かれるリリーナ。リリーナは翌日に控えた誕生日パーティーの招待状をヒーローに渡し、優しく微笑みかける。だがヒーローはその招待状を破り捨てるのであった。Are we gonna hear it? お前を殺す。 There we go. You at least have to have a voiceover for that line. 謎の少年ヒーローユイ。彼の出現により世界とリリーナの運命は Girl meets 大きく動き始める。 boy tells girl he's gonna kill her, and then shit happens. Okay, and there we go. First stage of Gundam Wing done. I'm glad we kept it short. So, let us go ahead and stop here while the stopping is good. Thank you for watching the video. If you enjoyed it, then consider hitting the like button, the subscribe button, leave me a comment, and hitting that bell to stay updated with more videos from me. With that, this is Heero Uzuki, signing off.